Iien kein reṃṃan. Tikōn in ej letok juon adeañ toon ṇa ad in, ilo adeañ ej jino ippān doon im alōñ ṇa ad in. Enaaj itok juon adeañ ad in ej birthday. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol tikōn in jekōn ilo an kijenmej ippān doon im letok ṃōḷo kein reṃṃan. Ṃool tikōn Joseph. Wow, eṃṃan iien in. Juon iien eo eṃṃan im aiboojoj. Okay. Ej bar kile wōt tikōn in jema ke enaaj letok juon al ilo ad naaj wōnṃaanḷọk tok kōṃṃane birthday eo ad. Im enaaj kile Irooj in jinen im rūtto rein ad āinwōt ilo ḷap rein, āinwōt Deacon Ray, Deacon Ray, ilo ad etal wōt ilikier ilo birthday in ad. Kaṃṃoolol. Ekwe, kile rikaki rein, jined im jemed, bwe ke rej itok ñan ijin ṃaan, ak rej itok ṃaan, ej tok aer ippād im iọkwe. Ej ketak ḷọk jemjem bar jab kejin kain, kejin aelōñ kein, rej ḷọk ke, rej ḷọk ke, tōpar eṇ aer kūr jet. Āinwōt ña ioon wōt ṇe, Siralbōk Bwebweiki. Ej, ilo wōt, ña pidodo ke jemān, eo enaaj itok, oktak aolepen naan in kaṃṃoolol ko ami, im naan in birthday kar bwe ren rōk in jeraaṃṃan ilo rainin. Ṃokta jān, jeraaṃṃan. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Jete rej ṃōṇōṇō kōn kōrā in rikaki in jined? Amen. Kwōjeḷā ta eo iaan lukkuun jutak iaḷ ḷap. Imaroñ bar continue naan eo. Moses ear jijet im kakkije ḷōmṇak kōn brother eo an. Miriam ear jab kakkije. Baj lale ṃōk ijin raar kūrwōje, raar kūrwōje lọmeto. Eitak ṇe ilo dekā, ear jab complain, ear jab inepata. Im meñe kōrā in rikaki in ear itak ṇe ilo bwijin kain dekā ko enaaj etetal ilo ṃaḷo in iaan kūrwōje. Kōrā in rikaki, ṃokta jān aṃ dibuk 40 iiō, 40 iiō naan kar ro nejin Israel etal bwe ren maroñ tōpar iaer jibadekḷọk. Ekwe juon in iiō in aṃ kate eok jerbal ñan Irooj. Eḷapḷọk an ej kajoor an Anij kōjerbal eok. Eḷḷāḷọk jān joñan. 40 iiō ṇe ej kwaḷọk kōn pepe an Anij ioṃ. Ak unin aō ba Miriam kōnke ear jab pād. Meñe ear kōnenij neen. Meñe rej kab atotok jān lọjet. Jen ba jān ṃaḷo eo ear peḷḷọk. Ak eo ear jinoe tempeḷ in eo eab. Ke ear kōṃṃane jinoin eab eo, aolepen jarlepju eo raar eab. Kwe kwōj waanjoñak ñan kōm rainin. Kate eok. Oh, that's hers. Bwe Anij ej lo ke koṃṃan. Kate eok ilo jerbal in. Elukkuun lōñ men ko naaj ioon im enaaj ḷapḷọk aṃ jañ. Ak inepata ṇe aṃ enaaj kūrtok men ko me kwōj jañin kar loe. Kwōjeraaṃṃan āinwōt juon jinem kōrā eo me eñin kōmij kaṃṃoolol ilo rainin. Ekwe 25 ej bọọj ñan kwe 40. Ak ilowaan iiō ṇe, 40 iiō ṇe aṃ naaj wōnṃaanḷọk. Ekwe kate eok. Lale kwaar bōkḷọk. Bwe kwe eo kōmij ḷọk jidik ilo jerbal kein aṃ, ṃakūtkūt kein aṃ. Kwe eo kwōj jutak ilikin Moses. Meñe Miriam kab Moses erro jemjate. Ak ilo jerbal in an Anij, kwaar, kwōnaaj ar Miriam. juon armej eo enaaj tōl kōm ilo nōbar. Unin aō ba men in ejjab kōn jabdewōt im ejjeḷọk aō kōmeḷeḷeik eok. Ñe kwe kwaar juon armej eo, juon armej in kajjirere, kar juon armej eo im lukkuun lijjooko, kar juon armej eo im ekar lukkuun ejjab keeṃṃan, ak bwijin kain men kwōj kōṃṃane. Ekwe Irooj enaaj ukōte, turn around ñan juon ri tōl ilo nōbar. Ej baj ḷap an ṃōṃan ke? Eḷaññe kwōnaaj kate eok ke armej ro nejūṃ renaaj ḷapḷọk aer jutak likom, ekajoorḷọk. Ekwe jelukkuun ṃōṇōṇō kōn juon raan eo ej eṃṃan. Ejjab kanooj kar lōñ armej ro raar kobatok ba jej kaṃṃoolol Anij bwe ejeṃḷọk in raan. Im ijeḷā ke kwō ban watōk jete eo kōm ar lewōj ñan kwe. Ejako aṃ naaj bōnbōn jete kwō bōn envelope. Ejako aṃ naaj bōnbōn ta ko kwōj bōne, bwe Irooj ej bōnbōn ñan kwe. Unin aō ba eṃōj aṃ kūroje eṃṃanḷọk ṇe. Meḷeḷein aolepen kwōj joñan kōtōr kōnke Kraist ej pād iṃaan. Eḷak pād iṃaan eok, ej rōkij eṃ ṇe. Eṃṃool men in. Im jen kate kōj ilo jerbal. Ñe kwōnaaj kōṃṃane juon joñak eo eṃṃan ñan kōmwōj aolep, kōmwōj naaj ḷoore im kate bar juon alen. Ilo etan chairman in, tikōn rein, im tikōn eo ikōṇaan kaṃṃoolol tikōn e partner eo ilo kōmro itok jān Ijip. Ijeṇ me ejjab kanooj eṃṃan kein ak. Unin aō ba Ijip kōnke ebooḷ ri kinmej. Iññā. Ñe rej ba ñan er kabbokbok wa kaṇ wōt kwōnaaj kiki im roñjake an wūdiddid pitien pitōn joñan an eḷḷaaj aer wūdiddid. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj bwe jebar maroñ in lo mejān brother rein ad im sister rein. Ekwe, ilo etan aolep, bar juon rikaki, kōrā in rikaki, kōmro lukkuun jeraaṃṃan. Jān chairman in ḷọk ñan rikaki rein, jān joḷọk bōd, lerooj in jinen, lerooj in nejimwōj ilo ad koba ippān doon. Ij kaṃṃoolol kōn lerooj eo juon eo ej bar kajjioñ leḷọk mour in an. Kwōjeḷā ke jabdewōt eo ej leḷọk mour an, Kraist eo ej ṃōñā. Ekwe bar juon alen ilo etan aolep. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo etan chairman in im rein uwaan ilo opiij in aer. Ekwe kiin ij leḷọk ñan chairman in. Chairman, koṃṃool. Bar juon alen. Domo arigato gozaimasu. Mata ashita. Mata ashita, lo koṃ ilju. Ekwe ñe imaat aō kar bōk, ij lewōj ñan koṃro kiiō. Ekwe, joḷọk aō bōd bwe ej ba iien in an ṃōttan. Itok tok bōktok jejjo naan jān būruō ñan koṃ wōj ilo juon ṃōttan ilo jerbal in an Anij. Men in eṃṃool kōn ami wōj lukkuun kōṃṃan bwe iien in en eṃṃan. Ña ij jab koṃ kōṃṃani joḷọk iien ko ami wōj im mejrake kakan kein me jej ṃōñā im bōbōlaḷ kein. Men in eṃṃool. Ami wōj eḷḷọke bwe en eṃṃan iien in an ejinemi wōj me katakin koṃ wōj ilo naan in an Anij. Bar juon alen, kile tikōn rein. Men in lukkuun eṃṃool kūruon amiro, Brother Daniel, im ḷaḷ in ejinen. Ewōr juon invitation jān jete an, ij an ṃōkaj jete an Tikōn Kaiko men, ālikin jibwi me ej pojak in keememej ilo allōñ in laḷ. Ilo turin mejameañ ilo allōñ in laḷ, ij jab jeḷā raan, renaaj kaalikkar. Ruo raan ṇe ak rej lelikḷọk. Kōnke weekday men ṇe, rej lelikḷọk wōt jejjo raan jān raan. Ekwe, bōk ilo etan kōrā in rikaki im lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan. Bwe ke Anij en lukkuun kōḷmānḷọk tōrerein ko ami wōj. Ro me raar lukkuun eñtaan im mej ilo awa ko me jejeḷā ke ejjab awa in jerbal. Raar lukkuun kōṃṃan bwe en eṃṃan iien in. tōmak elōñ naan ko jān būruō enaaj bōktok kaṃṃoolol koṃ wōj ilo ami wōj kar kōṃṃan bwe iien in eṃṃan. Kein karuo ikōṇaan kile wōt irooj in jinō jeṇe, kōrā in tikine jeṇe, im aolep kōj wōj. Tata, chairman in eo me kōjjeikiki iien kein ad wōj ilo eklejia in. Ewōr juon aṃ ṇo kure ñe koṃeañ kōṇaan, kōmro kōṃṃane juon ikkure jeṇe. Jete eṃōk? Ekwe, kōn ear juon wōt prize kiiō, ij kajin ṃōttan prize eo me 100 taḷa ñan ruo prize. Lemñoul ko, lemñoul. Juon an eṃṃaan, im juon an kōrā. Eṃōj, ewōr juon kure, tikōn in kōjeañ juon an. Im ñe ejjab kōrā, ekwe eṃṃaan renaaj jino. Im ñe ekun, ak koṃ ba kōtkōt kōluuj. Kwōjeḷā wōt an kun kōjeañ. Eṃṃan ke? Eṃṃan ke ippān aolep? Juon in iien ad wōj baj kaṃōṇōṇō iien in. Ekwe ij kajjitōk bwe eṃṃaan renaaj jino. Kōṃ jutak tok. Jenaaj kain ṇe ettoḷọk ñan ke ewi juon eo me bōk prize eo. Meñe edik prize, ak bōk ilo ṃōṇōṇō. Kilaan wōt birthday girl eo.